Cześć wszystkim, witam was fest pięknie. No ja już waża, Ewa zawsze goda, że jo jest nieskoro, a dzisiaj Ewy nie ma. Już leca i no gorka, że szuka, wiesz? No ja ci już zaczął tu, wiesz, to ważyć, bo my super. musimy ważyć, szlagierować, wicować, goście czekają, przez to ja już tu, wiesz, ten schab zaczął A rychtować. dałeś tam wszystkie składniki, coś miał dać? No tak jak według przepisu zynft, zioła prowansalski, sól, pieprz, no i ten schab ku temu, nie? Świetnie. No, to możesz się już to... Toż ci powiem, że się spisał. No. Możemy to ściągnąć i teraz sobie przygotujemy. Nie, ja by Do na stał i tego. by na to trzymał, tak. Ciekawe, jak ja to dom, wiesz? Możesz sobie to tu położyć. Ja uważaj, że to no tak obsza i by da ci to trzymał. Dobra, to teraz co zrobimy? Oliwa z oliwek. Zaszklemy cebula. Jak widzicie, tej cebuli jest dość dużo. Dość trochę, ja. Tej cebuli jest tyle wiele szlagierów u nas w programach, bo my teraz mamy rychtyk fajne, nowe przeboje. Wiesz o tym? No wiem, bo cały czas oglądam. No to dobrze. Tak, pomidory dość grubo sobie pokrojemy. Nie muszą być cienko. Dodamy sobie do tej cebulki. Oczywiście obrane ze skóry, żeby nam tam potem nic nie zawadzało w daniu. To może wysoko temperatura, wiesz, to po tej patelni, to może taki rozgrzoty. Dobrze, niech na razie jest. I ciepiemy tomaty. Ciepiemy tomaty. Tomaty z cebulą, no i teraz co? One się tak... Musi się to chwileczkę poddusić, ale wciepniemy jeszcze czerwoną paprykę i zamkniemy na chwilę, niech się to dusi. Dobrze, żeś nie zapomniała o tej papryce, No, wiesz? widzisz, dzisiaj nie. Dobra, ten dekel. Robimy tak, ile się to musi dusić. 5 minutek. Zaglądamy na bardzo fajną śpiewka i za chwilę do was przyjdziemy. El momento ya llegó de separarnos. En silencio, en corazón, dice y suspira. Vaya con Dios mi vida. Vaya con Dios mi amor. Las campanas de la iglesia suenan tristes y parece que al sonar también te dicen: vaya con Dios mi vida, vaya con Dios mi amor. ¿A dónde vayas tú? Yo iré contigo. En sueños junto a ti siempre estaré. Mi voz se escuchará, dulce amor mío. Pensando como yo estarás, volvernos siempre a ver. La alborada al despertar te dice espera. Sin tu corazón yo voy a donde quieras. Vaya con Dios mi vida. Vaya con Dios mi amor. Vaya con Dios mi vida. Vaya con Dios mi amor.
Paweł, przyjdź mi sam z tym schabem. Już leca i obył obejrzeć, wiesz, czy on je już dobry, taki gotowy, czy jest. No ja już widzę, że perfekt. jest dobry, boś fest spróbował. Tam mi brakuje. Nie, ja spróbował stąd i stąd, bo ja chcę wiedzieć, czy ten tukej jest taki sam jak ten tukej, wiesz? Dobra, Dobra, i co? ciepujemy. Uwaga, wciepujemy. Okej. I co? Możesz odnieść. No to idę. Ty coś robiła, jak mnie nie było? Dolewam wody. Ja myślę, żeś co pojadła Nie, dobrego. ja czekam na efekt końcowy, wiesz? Tego będzie taki eintop, wiesz? To jest fajne, bo jakby goście przyszli, możesz wody przylać i ci się zrobi tylko zupa. Czyli wody do zupy, bo goście jadą, no. Tak, do tego dajemy dynia. To będzie gulasz z banią. Mieszamy, bo mieszać musimy, mieszaj ta bania. Długo się to tak tu jeszcze musi... Bania nie. Długo to zetrwie, zanim będziemy jeść, czy nie? No jeszcze troszkę zetrwie, ale banie długo nie trzeba gotować, więc to jeszcze 5 minutek i będzie gotowe. Mamy do tego jeszcze kalafior. A do kalafior teroski, czy na końcu potem? Na samym końcu, bo on jest lekko podgotowany z solą. Także on na samym końcu pójdzie, zamykamy na 5 minutek i duszymy z baniu. I zaglądamy, jak pięknie śpiewa Kasia Piowczyk i Grzegorz Poloczek. Spójrz, na niebie milion gwiazd, które wskażą naszą drogę. Przypomną dziecięcy gwar, duszę ukoją do snu. Gdzieś tam, wysoko na niebie, odnajdziesz życia sens. Zatrzymaj się, odpocznij w potrzebie. Z radością witaj nowy dzień. Czy jesteś tam? Ja wołam Cię. Chcę, byś pokierował życiem moim. Czy jesteś tam? Usłysz wołanie serc. Bądź mym ukojeniem i spokojem. Zapomnij o troskach i zmartwieniach. Z uśmiechem zacznij żyć. Odrzucaj wszystkie złe wspomnienia. O miłości zacznij śnić. Czy jesteś tam? Ja wołam Cię. Chcę, byś pokierował życiem moim. Czy jesteś tam? Usłysz wołanie serc. Bądź mym ukojeniem i spokojem. Czy jesteś tam? Czy jesteś tam? Ja wołam Cię. Ja wołam Cię. Chcę, byś pokierował życiem moim. Czy jesteś tam? Czy jesteś tam? Usłysz wołanie serc. Bądź mym ukojeniem i spokojem. Bądź mym ukojeniem
Jak to wonio, to jest niemożliwe. To już mamy gotowe, zaraz kosztujesz. Jeszcze I dajemy teraz kalafior. Kwietok, czyli kalafior, jak to go dają w Czechach. Przemieszamy i dajemy. My se to damy do bani. Fajnie wyglądało. Rychtek tak fajnie jesiennie, wiesz? No, bardzo fajnie wyszło. Troszkę pietruszki na górę i danie gotowe. Dobra, i oto zaniesa Leszkowi, bo Leszek już czako. W Holandii był Światowy Kongres Feministek. Wyłazi z Niemiec przedstawicielka go jak przyjada do domu, to godom, że nie waża, nie? Brawo, nie? Wyłazi francuska go jak przyjada do domu, to godom, że nie sprzątą. Brawo, wszystkie biją, nie? Ruska wyłazi go jak przyjada do domu, to godom, że od dziś nie piera, nie? Brawo, nie? Za rok się spotykają, Niemka wyłazi, przyjechała do domu, nie? Od dziś nie waża, nie? Pierwszy dzień nie widzę zmian, drugi dzień nie widzę zmian, trzeci dzień, no widzę mój zaczyna ważyć tam jajecznica, nie smażonka, nie? Wszystkie brawo, nie? Wyłazi francuska go przyjechałach, godom nie sprzątą, nie? Pierwszy dzień nie widzę różnicy, drugi dzień nie widzę różnicy, no trzeci dzień widzę tam, nie? Mój Jean zaczyna coś tam sprzątać, nie? Coś tam przesuwo, nie? Kurze, ściero, wszystkie brawo, nie? Wyłazi Ruska, przyjechała do domu, mojemu Iwanowi, od dziś nie piera, nie? Pierwszy dzień nie widzę różnicy, drugi dzień nie widzę różnicy, trzeci dzień zaczynam widzieć na lewe oko. Ty widziałeś Kaj Pawła? Jestem jakaś chyba lotowa. No loca, bo leca do ciebie, wiesz, z tym gulaszem. Ewa go przyrychtowała z firmy Berger i ja ci go miał dać skosztować, ale może ja ci go pokorza, wiesz? Jakiej firmy? Czekaj, bo... Ewa od Bergera przyrychtowała taki dobry gulasz. Aha. No i widzisz, jaki jest dobry, widzisz? Widzę, że jest to bardzo powiedz. dobry, No, no, to powiedz. ale to... No nie, no daj mi sam to, jak żeś to dobra, przyniósł, to... no już jak już, to no możesz, a za dużo nie jedz. Jest z lewej ręki, wiesz, także... Ja? No. Dobra, ja się trochę cały już. No to już, ale nie zjedz wszystkiego, bo potem Znaczy to jest na 3 czy na 4 czy... przybierzesz. No wiesz co? Nie, to tam nie grozi. Aha, no to jak ci nie grozi, to jedz. Mogę? Możesz. I co? Dobre? To by szło same jeść, pra? No ja myślę, że to się same je. No. To dej to teroski. No, Tutaj no. sieć. Fajnie to To wygląda. jeszcze. Czekaj, że... No to już możesz, jak jeszcze trochę, to możesz. Ci A powiem. to nie może być cały program, rozumiesz, no jak ty jesz ty No jeszcze gulasz. po kildą obejrzyj, tak? No i to jest wszystko. Wiesz co? Czekaj, puszczymy jakiś fajny teledysk, ty się spokojnie to zjesz i będziemy gadać, ja? Dobre. Dawaj to. Masz kieta, być bez ciebie jogojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. No gryfniejszo, być bez ciebie jogojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Sobota na tańcztuba. Kajkarusy z listami zusammen tańcują. Ura przyszło bez grypnociocha. Kastelnych bo i sztartłek i godać. Masz kieta, być bez ciebie jogojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. No gryfniejszo, być bez ciebie jogojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Ciocha jakiej rózy blumy, co wędruje tak jak gorko Klara Pest.
Dziadkowie szumni umia już go dać. Chycają mi start napedrować. Maszketa, być bez ciebie jokojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Najgryfniejszo, być bez ciebie jokojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Teraz kiedy dojdzie, że działo hej Karlusy, jademy cudamym razem, rajza! Startujemy! Maszketa, być bez ciebie ogólna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Najgryfniejszo, być bez ciebie ogólna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Słuchaj, teledysk się skończył. Zjadłeś czyś nie zjadł, bo nie wiem, ludzie czekają. A dziczysz hobby, wiesz co, ja się to ustawia na potem, ja? No toż to potem się to zjesz. Nie zaglądaj nawet potem. Nie, no daj znać do burgera, czy to było dobre, czy to muszę No to bardziej już przyprawić. teraz widać chyba, nie? No, widza, bo jest taki przepadzity, choćbyś od obiadu Ale ustawisz mi to. Ja nie zjem ci tego. Ja się wezmę tego wusztu z tymi suszonymi Ja tomatami. też mam wielki kapsy dzisiaj, także... Ale Ale dostana coś dudą też, czy nie? ty wiesz co, proszę cię. Ty byś No chłopie, o takich specjałów nie mów doma. Jakby ktoś nie wiedział, takich specjałów w doma nimo Leszek Chwilec dziś w naszym programie. Tak Rychtyk to już teraz na poważnie do cię witam. Witam serdecznie, witam was też. Już cię dość dawno nie było u nas, wiesz? Ostatnio to było w lutym. Chyba na walentynki dokładnie. Jakoś tak to było. I obejrzyj, wtedy było zima, teraz już zazie zima. No boś całe lato żeś kajś jeździł, kajś to był, gdzie no było widać, tu właśnie, jedzie, tam jedzie, nie wiem. Jeździł, no toż... Znasz temat, nie? No. Jak się trzeba wybrać kaś na koncert, to się jeździ przeważnie, nie? Ja, to jest No. prawda. Także koncertowe lato Co roz to też... dali? Co roz to dali? No też czemu nie. W każdym razie lato bardzo fajne, jesień już troszeczkę gorsza pod względem pogodowym, nastrojowym, ale myślę, że jeszcze te imprezy, takie Oktoberfesty, Ale co, jak są. czemu żeś miał gorszy nastrój na jesień? Znaczy zawsze nie, taką jesienną handra nie dopada cię tak. Wiesz co, różnie to jest, to też zależy od pogody. Jofest Jak lubię... je ciśnięci za niski, to mnie łeb boli na przykład. Nie? Ja mam rozumiesz nieraz takich ludzi, co mi tak dźwigną ciśnienie, Czyli że już, to nie- ja już W porządku. potem nie potrzebuję. No ale co, fajnie było, kaś to był daleko, czy no kaś tu po Śląsku, żeś jeździł przez Nie, lato? przeważnie u nas, U nas tak się to kręciło, w Opolskim troszkę. Czyli Trochę tam w Struna Bytomiu też. Daleko żeś nie miał. Nie. Bo wiesz, jak nieraz tak jest, że jedziesz 700 km, grosz, i jedziesz 700 km nazad. I potem No. już nie wiesz, czy jest jeszcze piątek, czy już sobota, czy Czy już dopiero niedziela. możesz grać, czy już zagrał? Ja, teraz znasz ten widz? Jak się trzy takie starki spotkały, nie? Jednego do... Jako ja już mam sklerozę, nie? Ja już nic nie wiem, Kaś coś położa, nie? Potem nie wiem, Kaj, że kto dała, zaś to znajda, nie wiem po co kto chciała. Drugiego to jest jeszcze nic, nie? Ja ludzi spotykam na ulicy, nie wiem, kiedyś mi tam godo kłanio się, nie? Dzień dobry, ja nie wiem skąd ja go znam, czy ja go znam w ogóle. A ta trzeciego to jest jeszcze nic. Ja mam z doma taki fajny chód, nie? On przymia w takim pudle, na szranku, nie? Na szafie, tego nie rozciągna, otwieram się te pudło, nie? Ten chód się nałoża na głowę i da się do żadła pojrzeć, do lustra, nie? Tak się poprawia, tak się myśla, czy jodzie proka iść ida, czy już przyszła na zot. No, to też... To tak jest właśnie. Znaczy to w jakimś określonym wieku już potem straszysz teraz, czy co? Nie wiem, a ty się jeszcze młodo wyglądasz, nie? No i też tak jest, chłopie, no nie gody. Tak się czujesz młody. No dyć. Tak jak żeś jest taki młody, to my się pozaglądamy na taki rychtyk, fajny, młodzieżowy teledysk.
Ludzie teraz piszą rozmaite rzeczy teroski śpiewają. Ale że ciekawie, żaden nie zaprzeczy, to nawet najwięksi sromota z tym mają. Najprędzej o miłości jeszcze się coś udo, trochę o przyrodzie, o śpiewie słowiczym. Czasem zachód słońca, albo insze cudo, a golce to nawet śpiewają o niczym. A jo, proszę pani, mam tu prima sorta, tekst taki ekstra, coś jakby egzorta. To jeszcze żaden nie śpiewał Jeronie o tym, co tu tyczy, o mikrofonie. Stoi hop postawny, za nim wielkoscyna, na nim muzykanty, albo dekoracja, czasem reflektory, ale jak jecima, poszły zapowiedzi, zaczynał się akcja. I teraz ten gościu stoi choby wryty, i choby miał talent nie wiadomo jaki, i choby z pieśniczką był już durch obryty, to bez mikrofonu nie podskoczy taki. Bojo, proszę pani, chciałem prima sorta, coś pani zaśpiewać, coś jakby egzorta. No, że najważniejsze, teroski Jeronie, to je, żeby zawsze stać w mikrofonie. Pani się tak dziwo, dobrze pani jarzy, z czym się ten mikrofon paniczce kojarzy. Dobrze pani myśli, bo on je łącznikiem między mną i panią, no i tym głośnikiem. Teraz bez ten łącznik chciałem prima sorta, coś pani oświadczyć, coś jakby egzorta. Że mi się podoba stać tu Jeronie, dokładnie przed panią i przy mikrofonie. Po jak tu już przy tym mikrofonie stoja, to się teraz pani rychty już nie boja. No i chyba teraz to bych nie był sobą, jakbych nie powiedział, że ci się podoba. Piosenka się kończy, mikrofon odstawia i się bez niego do pani przystawia. Niech pani nie robi miny tak niewinnej, na każdym występie śpiewam tak do innej. To jest taki synek, taki prima sorta, działam na kobiety jak najsłodsza dorta. Taki odlotowy, rytmiczny i zdrowy, synek atrakcyjny, polo hip-hopowy. I co? Ja ci powiem, no piękne to było. Ten jeden taki chopek był taki w brelach, taki podobny do ciebie. Chobyjo, No. no chudszy. Uczy. Ale ta produkcja mi coś przypomina, jakiś inszy teledysk. No to wiesz, tak fajnie, bo takie animacje fajne robi Bercik Kurzawa, wiesz? No właśnie, widzisz. No. Tak jak Maszketa, Ja, wiesz, ja, tam ja, te Maszketa. rzeczy. On to tak fajnie robi. A ty też, widzę, fajnie idziesz do przodku, no bo w gazecie, żeś cię widział, fajny, wielki wywiad z No, tobą. no, na całą stronę, byś wiedział. Teraz już wszyscy wszystko wiedzą. Ja. Od samego początku, także już. Ta gotka dzisiaj jest zbędna, naprawdę. Styknie, że się w archiwum obejrzycie na nowinach. Ja Żartuję. To no będziemy pisać o tobie, wiesz, i to będziemy pokazywać, żeby ludzie czytali. A jak płyta fajnie się sprzedało na festynach, ludzie słuchają? Bardzo fajnie. Powiem ci, że ja osobiście, jeżeli ja mogę swoja płyta oceniać, to naprawdę to jest najlepsza, która wyszła z tych wszystkich 4. Czyli przyjęła się dobrze. I ja. No to się... Bardzo dobrze. No to właśnie o to chodzi. No i też powiem ci, na próbę, jakże zrobił, na pewno co niektórzy wiedzą, zrobił jak 6 kąsków w języku obcym na tej płycie, nie? Znaczy po literacku. Czyli po polsku. No. Dogodnie. Myślę, że to tak do szpasu, że to, znaczy nie, te kąski takie rojmatyczne to pasowało po polskiemu i o dziwo powiem ci, że odzew jest naprawdę bardzo pozytywny, także przydało się to. Do tych szczególnie, co nie rozumiem. Ja i teraz ci powiem bardzo ważną rzecz i poważną rzecz. Ludzie spoza Śląska też na nas zaglądają, nie wszystko rozumią. Przez to, jak się coś napisze po polsku, to im się to podoba, bo więcej zrozumie. Tak, to ten synek ze Śląska, wiesz, tak fajnie śpiewa, nie? I tak dalej, i tak dalej. A śpiewa też po polsku. Baba z Hopem, Stanisław Schindler, Joanna Grzesiok niedawno u nas gościli. Też nagrali pieśniczka po polsku i się bardzo fajnie przyjęła. No widzisz. No to szersze grono odbiorców, wiesz, bo Hanysy rozumią,
Ja. Tak czy tak, nie? Mam nadzieję, że... No chyba, no to już każdy do szkoły chodził, nie? No jeszcze pytanie, jakie miał oceny, wiesz? Taki widz mi się jeden przypomniał, ale nie mogę go powiedzieć. Ale to po 23 wyemitujesz najwyżej. Nie, to jak ktoś będzie chciał, wiesz, to może napisać na Aha, moim no fanpage'u, to jemu ten widz pośla, wiesz, bo to w telewizji nie przyjdzie. Rozumiem. A tyś miał piątki we szkole, czy nie? Tyż, że tyś miał piątki. A co byś chciał usłyszeć? To co, pozaglądamy się na jakiś Ja. teledysk? To zaglądamy. Jak co roku odlot, znajomo melodia brzmi, wiernych przyjaciół śpiew, rodzinki kiero tak przaje ci. Sąsiad z halbą już jest i ciotka z Ameryki też. Fajer zaś będzie, bo dziś o jubel jest. Fajer jak co roku, bo dziś o jubel jest. Wszystkiego najlepszego, ja dziś życzę ci. No i spełnienia tego, co ino ci się śni. Przez życie długo droga, ludzi cię anioł stróż. Zdrowia, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już. Przez życie długo droga, ludzi cię anioł stróż. Zdrowia, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już. Każdy przekonał się, że szpasują zaś je moc. Masne wice i śmiech, bo szpontem z szampana dostał ktoś. Wszyscy życzą 100 lat i jeszcze jeden i jeszcze raz. Fajnie by było tak spotkać się za rok. Fajnie, żeście przyszli, no cóż, śpiewamy jeszcze raz. Wszystkiego najlepszego, ja dziś życzę ci. No i spełnienia tego, co ino ci się śni. Przez życie długo droga, ludzi cię anioł stróż. Zdrowia, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już. Przez życie długo droga, ludzi cię anioł stróż. Zdrowia, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już. Przez życie długo droga, ludzi cię anioł stróż. Zdrowia, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już. Przez życie długo droga, ludzi cię anioł stróż. Zdrowia, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już. To jest taka fajna śpiewka, fajny teledysk na Geburtstag, na urodziny. Ja genau, bo to było tak richtig nakręcone, no nie powiem, że bez przypadek, ale na takich rzeczywistych 50 urodzinach. Tak. A ty kiedy masz Geburtstag? No tak jak się lato już prawie zaczyna. Może jeszcze nie, na koniec wiosny. Tak pomiędzy, jak
To co, ty nie pamiętasz, kiedy No można... ja to mam gadać publicznie teraz, Ja myślał, że ty tak świętujesz intensywnie ten Geburtstag, że potem że się już- budza w lipcu. Ja, że się budzisz w lipcu. Także nie. Dobra, to jak ty masz na początku lata, to prędzej ja bym miał, to mi to Ja. możesz zadedykować, bo ją mam przez zimę, wiesz, w styczniu. Rozumiem. Zawsze żech żałował, bo moja starka mu w sierpniu. I wiesz, to fajnie się siedzi na zagrodzie, Ja, no wiesz, też. ciepło, długo jasno, a ja go dopiero niż, a ja w styczniu, wiesz, śnieg z deszczem padze, a ja muszę świętować. Ale znam takich ludzi, co se przenieśli Geburtstag, wiesz? A to tak idzie. No ja przykładowo mam w styczniu, a odprawię w czerwcu. No i co zrobisz? No nic nie zrobisz, No nic. Idziesz w czerwcu. Zamiast 9 stycznia to cię prosi przykładowo 30 czerwca i No ma bo fajną lepsza pogoda. Tak jest. Idzie, Idzie. no. To ja się też przeniesę, będziemy razem fajrować, wiesz? Nie ma problemu. Do lipca potem będziemy siedzieć. Może być. A propos lipca i nadchodzących rzeczy, to jakie masz najbliższe plany? Ja, najbliższe plany to będzie Sylwester. No to się teraz spytam tak, na Sylwestra będziesz... Nie, to będą ostatnie plany tego roku. No ja. Będziesz, ale na Sylwestra będziesz w domu czy w robocie? Coś tak czuję, że zaś będę w robocie, czyli tradycyjnie już od poru fajnych lot. W radiu czy kaj indziej? Nie. Na Na biesiadzie prawdopodobnie. Aha, czyli będziesz biesiadową. Tak jest. No to spędzisz pracowitego Sylwestra, Jaki dzień jest Sylwestra teraz? 31. A Nowy Rok? Na drugi dzień, ale nikierzy mają za 2 dni, wiesz? Jaki to dzień tak. tydnia się pytam, bo jak szczoda to troszkę przewalone, bo pierwszy będę musiał do radioka jechać. Nie, ale doczekaj, zaglądamy na fajną śpiewkę i obejrzę w kalendarzu, wiesz? Dobra. No to zaglądamy. Kaj wejrzysz familoki i kumple same ino, ni żadne łobiboki, choć piją to nie wino. Tu bajtle razem rośli na placu od małego. Do jednej szkoły poszli, kolega ze kolegą. Uwierzcie, że chcę tu być, chcę tu żyć, tutaj życie się zaczyna. Chcę popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. Uwierzcie, że chcę tu być, chcę tu żyć, tutaj życie się zaczyna. Chcę popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. Tu my na małe budki w futbal dziennie grali, cegły, stoły, zasłupki, a w łukienko my strzelali. Tu my toczyli wojny na hołdzie z przyjezdnymi, a potem my na piwo chodzili razem z nimi. Uwierzcie, że chcę tu być, chcę tu żyć, tutaj życie się zaczyna. Chcę popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. Uwierzcie, że chcę tu być, chcę tu żyć, tutaj życie się zaczyna. Chcę popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. Dziuchy się całowały po sieniach ze chłopcami, a nawet się kochały ślązoczki z gorolami. Jak ino się
ciemniło, to grali my w szukanie, a jak się nas gobiło, to się dostało banie. Uwierzcie, że chcę tu być, chcę tu żyć, tutaj życie się zaczyna. Chcę popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. Uwierzcie, że chcę tu być, chcę tu żyć, tutaj życie się zaczyna. Chcę popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. La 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 popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. Józek sprawdził, wiesz? No i Sylwester jest ostatni dzień roku. tak, że myślał ty. No. Tak, Jakoś- rychtyk to sobota, wiesz, także... A sobota to dobrze, to dobrze. No nie wiem, czy tak dobrze, bo w poniedziałek do roboty. No kto idzie, to idzie. No ja, bo ty idziesz kiedy? W środę. Jo i da we środę. A się ludzie mają, rychtyk się porychtowali. Nikierzy mają No, tak, że widzisz. robią 6 dni, 1 dzień wolny, a Leszek ma odwrotnie. No 6 prawie, dni wolne prawie. i 1 dzień do roboty Nie, bez idzie. przesady, ale coś w tym jest, wiesz. Dobra, godaj, co to tam w tym radiu będziesz godał po nowym roku? No od zeszłego roku już praktycznie, od września mam swoja audycja Leszek Filec i Wszystko Gro, tak się nazywa, na antenie Radia Piekary na 8,8 i 7. Audycja na żywo w każdą środę o 6 się zaczyna, do 10 na luźno. Słuchacze dzwonią, pozdrawiają, mają tam swoje zachciewajki muzyczne, propozycje. I jednocześnie też na Facebooku też są wpisy, także wiesz, próbuję to godzić, telefony i tak dalej. Podzistać se z każdym, obele czym, także A gości fajnie. też prosisz tam do programu, czy nie? Nie. Obejrzyj. Od tego są większe audycje, także innych. Gdzieś tam Prowadzący. jest rychtyk, są, siedzisz i godasz. I ja, genau. Znaczy są, we dwóch, za szybą jest realizator. Realizator. No to dobrze. No. Nie, tak bych nie opanował, chłopie, tu komputer, tu heble, tu karpętle, nie, to nie ma dumy. Są tacy, wiesz, co poradzą. Ja, no ale wiesz, no to trzeba troszkę bardziej w tym siedzieć, nie? No rozstydniu, nie? Kawa też tam masz w tym radiu, czy nie? No ja, no, chłopie, Sam mają ty. dobro kawa, wiesz, w tej chacie staropolskiej. Jakby kto chciał na kawa do chaty staropolskiej, do mszany, to zapraszamy. Rychtyk Ja no, dobra. żołpie 4 godziny nie idzie tak bez kawy. No. Chociaż potem się, wiesz, po kawie się robi taki troszkę niewyraźna dykcja. Mnie się po Zawsze- czym inkszym robi niewyraźna dykcja, Nie, ale... zawsze po kawie, także zawsze szolka wody to musi być musowo. Aha, czyli woda. Jo, no. Jak zwierzęta. Nie? Jak zwierzęta. No. Teroski radośnie puszczymy twoja fest radosno, fajno śpiewka Ja, hejo i się Polka. pokiwiemy, tak. Ja, to hejo, jadymy. Już gitara brzmi, harmonii płynie dźwięk, trąbka słychać też i tuby, ruby ton. Ktoś we szlak coś grźnie, na basie struny rwie. To przeca skoczno Polka gro, co dziś rozbawi cię. Hejo, hej, heja, hejo, takie słowa przeca każdy dobrze zna. Hejo, hej, heja, hejo, w rytmie ober Polki śpiewasz ty i jo. Hejo,
heja, hejo. I od razu na swej twarzy uśmiech moż. Wszystkie działky piszczą. Kto ma mało, niech zaśpiewa jeszcze raz. Wszystkie odby ryczą. No bo heja, Polka już tak ma. Grej, muzyczko, grej. Ty radość budzisz w noc. Taki polki rytm poruszy nawet głaz. Z tobą zawsze zabawa na 102. Więc wszystkie ręce w górę, śpiewamy razem tak. Hejo, hej, heja, hejo. Takie słowa przeca każdy dobrze zna. Hejo, hej, heja, hejo. W rytmie owe Polki śpiewasz ty i ja. Hejo, hej, heja, hejo. I od razu na swej twarzy uśmiech masz. Wszystkie działky piszczą. Kto ma mało, niech zaśpiewa jeszcze raz. Wszystkie odby ryczą. No bo hejo, Polka już tak ma. Hejo, hej, heja, hejo. Takie słowa przeca każdy dobrze zna. Hejo, hej, heja, hejo. W rytmie owe Polki śpiewasz ty i ja. Hejo, hej, heja, hejo. I od razu na swej twarzy uśmiech masz. Wszystkie działki piszczą. Kto ma mało, niech zaśpiewa jeszcze raz. Wszystkie odby ryczą. No bo hejo, Polka już tak ma. Oj, mo. Fajne to jest, wiesz, fajna jest ta śpiewka rychtyk. Ale powiem Ci, że tak wpadła do ucha i w ogóle biesiadnikom, że to wszystko tak chyciło fajnie i już Prawda. cała sala jedzie, nie? Po fest ludzie się pytają o twojej płyty, wiesz, o twojej śpiewki. A propos, jakby kto chciał płyty Leszka, to oczywiście będą do wygrania w naszej liście szlagierów po śląsku. A jakby kto nie wygrał, to się może zamówić, styknie, że przedzwoni do nas, do naszego sklepiku. Numer macie na naszej stronie internetowej www.listaszlagierów.pl, to zadzwonicie, a jak nie chcecie dzwonić, to mogecie przyjechać do naszego szlagierowego sklepu do Rybnika na Kościelno 5. Chyba, że ktoś, bo za daleko do Rybnika, bo może z drugiej strony. To może w Świerklanach. To do Świerklą, tak jest, do Kwiaciarni na pewno się załapie. Także widzicie, płyty Leszka są wszędzie, a w szlagierowym sklepie są i jeszcze wszystkie insze. Fajne są te szlagierowe płyty, nie? No. Leszek, myślę, że jeszcze do nas przyjedziesz, bo dzisiejszy program dobiegł pomału końca, ale wiesz, nie za 8 miesięcy, no prędzej przyjedź. Postaram się. Ja? Postaram się. Jeszcze dzisiaj, wiesz, muszę się rychtować, bo zaś biesiada. Nie? Jak się po tym Sylwestrze obudzisz, to przyjedź. W styczniu, na urodziny. Dobra. I zaśpiewam Ci wszystkiego najlepszego. Leszek na pewno jeszcze u nas będzie. Nasz dzisiejszy program dobiegł końca. My widzimy się oczywiście tradycyjnie jutro w propozycjach do listy szlagierów po śląsku od poniedziałku do piątku, w sobota wielki tygodniowy finał, podsumowanie naszej listy, a za tydzień w niedziela zaś szlagiery Iwice na Kierewos Fest. Pięknie zapraszam. Byćcie koniecznie z nami, trzymajcie się. Do zobaczenia. I do niedzielę po naszemu. Też.